Үтө күннән күндү истечилер бит онна көрөчүлөр бит бу часка тетим жагар ыччат ылга берини сагалыбыт режиссёрдар Михаил Эверстов, Мария Сунхалырова, онна мен ытачы Нуркуяна Батуева. Бүгүн биге эфир битин икки түһмөктөн ытыкпыт, бастакы түһмөккө бүтүн аандай дутага инникиге карды билим форум тугунан онтон бери битке түһмөгар цирк күнүн көрсө, сака циркатын биллер көстөр артисттары бүгүн бихека ылдыттыктара. Онтон билген бастыкы ылдыттар бүтүн кетере көрсөбү толкурдук. Арсыетагы билим академиятын үбүлүйдөк 300 сылыгараналлах инникиге карды аандай дутага ытчакка билим форума ытылына бутугунан бихека Саха Республикатын билим жогос академиятын ректора Василий Климович Павлов ылдыттыр үтө күннөн. Үтө күннөн. Уанна ситихилек үрөнөтчү бит 39 номердеги орто школах склаан үрөнөтчүтө айтал Венокуров. Үтө күннөн. Ага, үтө күннөн. Василий Климович быйылгы бу билим конференциятыгар улуг үрдүк таамнактык үчүгө көрдүрүлөк үтө сонуна бихека келен ларот кас канны кайыскаларынан хакаэриттен төхөлбөк ого баран кытанда. Бие делегация бит ототагыс ого кыттыбыта. Динеттеке бу улахан терил болар. Бие гылайы гитабыт, холовар бейбет республика таамыгар. Ол курдуго скола таамыгар 11 тыгыча 300 биханалта проект быылга көрүлүптө. Онтан буллана район улуус таамыгар 6 тыгыча 506. Онтон республикага 1 тыгыча 506 проект келбите. Ол отутта оса арахнай кайысканнан. Онтон бу хүмерденден 300 огаталылдар, рекомендацияланалдар. Онтон хамай бастыңдара отута соо Москвага бу тухиники ахарды Москватага андойду та тухка кытылга кыттандар улханнык бэлерин шөйди көрдөрдүлөр. Олардан булла онагы соолора дипломант болдулар. Аны бий булахында көрөбүт. Анда бу бир бастама оголор келен олор. Аңа олох аңардыра бийинде бийинтен бийин олгочуй бастын көрдөрүн көрдөрүп. Онда жинеттекке бу Россия дүнөн бу инники ахарды конкурстар болалар. Ол конкурстарга биги республика вот хамай бастын туакта местеле тоде такканы биги хылай ол селбе окуттар бу манда ханда да Россия атын туактарга региондарга хуак ман би боллагана кимне ардел бе ого бу би туакка кытталлар кваталыга конкурска наа чугайде оны бу лидер Россиядан бертэ жинен би көрдөрүп улахандык манда би элбе ого кыттарын элбек парайя кинтирене багай олин маны көрөндөр бу биге лидер ден аттылдыр шаг будуше программа лидера була гэж бат Россия дүнэн ага манна жокускай корат итен республикаттан эми арас улустардан эми оглар арас улустардан оглар кытталлар холобур горнайттан элбех билү туакка белокта эми он таһанан боллагына бу хогуру хакайрын хогуру өттөттөн мирнеттен билген элбех окыттар болдунан улахан астына бут ондан тан этиякпан баарабын бу гылтыгылай проекторы күйрен еллер. Ага. Сөйөп жанаачы Айтал Венокуров Ахсклас үйренечите, онна кени инженерный бу кайыскага де, ага, ситихиленен кыйла холорор, жара Айтал бәгін білгендер онна эн үлен дуға дей темата. Мен атым Венокуров Айтал, мен Ахсклас үйренечите бен, отут отосус небе дағы сколыта. Мен буланы сан устройство айттым, көрбетергі аналлах, мен устройствонун тугунан алфавиты юрте көсөп. Сакалы англискайды, анын учулу иде. Ага, сөп. Бу маны холобура бүлөнү төхөр толкуйдатын салаячын кемей, ана сүрүн уратыта олокко кайдык туттук көбүйт. Мен бул аны бу теманын сентябрдан сагалан юрттан сагалабытым. Буна мен салаячын бул аны классный руководителем Саргалана Анатольевна. Мен устройствован хамбар тут токоев. Ночелы это хана повсеместно. Бенды юрте консуэб учитала кутта эбетер чугаскиен кутта. Көрбеттерге аналлах алпабит болар болады. Олады оскула кері әрігі жер олы, рейін олы қаддеттен нек тұтан қабан вере тектерін сөбе беттен. Отын жүлдір сөбе туқ тені еті берді, үлін ғамай тоғы ұстоғы актуалына туқ қатар ден.
Білейін болағаны алфавиті ертергі ұлған бағай кенегелер балылар. Ол кенегелерін болағаны сылы үст-төт ғибығай ерте қанады, берер алфавиті. Оның білен бұрын мен болағаны туғының көмілі қосып деген ауды. Мен бұл үйіз класстың сағылан ленті мөбеу үйеттен сағылауды. Оның алфавиті, оның таблица ұмышығыне сүйерте құсыптен білбетем. Оның ленті мөбеу, оның алфавит бірәлі сығыр бұды. Оның меға бұмыны күдік тағыз бұды. Устройство. Отын олыққы практикаға туғаны барды, кемеға біт берін көрбіктім тұм? Бар, апробацияны болағаны Чукускайда корот көрбеттер анал бөбетегірір тұттан көрбеппет. Оны бар тұстақ специалистер ұлыс сөбеляқ үчей оны көрчікті көбілен сөп әбеттен әбеттері. Маннык әргет оларын көрді. Тұттарға табығастақ баға әбетте. Аха, сөп. Аннара жүлдер хөбәт оқтені еттені. Осы итыларға төхөч өйдік әбетті әтім деген атын. Долгүйі бар әтеді? Долгүйі бар әті. Тухтин ипотерит. Эн того бути ему на толбы кны дин итачлар, того эн устройствован именно сархаюн нёгови, того буточклар именно маннык размер дахтары. Вона то эн устройствован именно лентами без формала дин итачлар. Он не эн тухтин кори даты? Бу размердырын бияқы көрбеттір, көрбет жонлар бейлері эпиттері, хамой. Удобный дехоб. Сархан нёх тоди такая слабовидящий джоннер была, она лучше всего видит яркие цвета девиттера. Ола та сарха эбитал кыл девиттера, он би сарха эт толбупыт. Ленты мебис тоди такая ленты мебиска разу две стороны задействованы. Барусто лента была, она бу устройство и китугель бадан ухам болар. Начали это как-то некомпактный же был. Лентами весь он был бут. Все. А то маннега тоже эльбяга тахардын. А рай атыга маннег надо бы ден холобра уйрак уйракари министерстве те на итерген нана кайдах кенегетени. Би была она пока что ага яга он ду тоди да кабир устугода хел юстинча койдах. Олбанан баран эльбяго заказтадах қаны сыны так чыр дебеттірі. Олтын-олтын бей болла аны инвесторы көрді дебет. Әйте бәрді. Наға чөйде. Дәрі Василий Климович бұл айттал үлетін қайдақығын алды дегенде. Айттал денантын бе атады аны білден тұр бұл айарталар болды. Оны тағаны айттал Афанасьевич болды аны жүгей инновацияны көрдірді. Тоғды тақаны кені бастыдынан математикандан интерегер болын бұл мебиус тұғын феноменін лентатын үйретін оны болды аны Брайл туын кітті бір көхіл бауыты, онын инновацияден аттанар. Олады білген болды ана, екігер ұқыттан білер тоқтарын бір көхіл бауын аңа туғылалдар, бұл ойстваны. Оның болды ана олығын туғалақ, кенақсыз класс көверіні әджер, әлбе оңыр оны, бі әлбе оғымандық бәлдері 6-7 сақсыз классынан ағылылдар, ене кіндандар ғылай аңаттан аңа шөй интерегіні проекттар оңыр оғы оғылары ме балдар. Бұл туаққа енеке қардығы күттан, ол күрдігінтін бия бұл Владислав Ежіктен оғыл барыты, кені бұл ана баста خلا بر استیویته تو اکا جندر بالدان دیپلم آلبنانر براس دیپلم نه جلرن توهنان اونا که نیت بلوکچین تکنولوژی تن توهنان خدا دیپلم کی که این بالدان آلبن وقتان توهنان بیت ای بیت اون تا نیکی سایه هنر دین این بیلر ایت کرر بال هیکله خلا بر بالدان هیکله هیگر رازبری پای برنامه لخ این غرقن بیلر کرر توختور اونا کبستر هیکله خلا بر جندر البخ بریمنی چوچلر تو اکا کل تهگر توختولر اون که انرژی نرگسه راهنای اینترنتی توختار کپسی نه توختون هم تنه اینتراکتیو نه یک کلمات بوده اون تو که تا پتانن بیلی ناتیگ تو خبر حالا قبلی نشده دیوید نه چار و نل به آن منایر آها اون بو ایتال کردو قتلامت بر اراس قایس قابلر بله دی نه تا خو به اینترنتیان بله نه ویرت تانه و نونای دانه بو هنالخ بله Оның қолы бұл маңында болдағыны кем айттал бәтін айетін көрдірді, онтан олысы онта үшігей, тауады таққына бейге бәті болдағын, оңыр бұл болдағын онта әлпіғын алақ болар. Айттал бәйін қанны көлілері тұң ғонырғу көрдігіні, көрдігі маңында өйәріте қоңыр оққа өп әбіттенген бәйін өбілі әбіт үлелерің балдарды. НПК-ғады.
интерьерге көрбетім әме көрбет жонырқытты сығаннақ. Онна айкер код бар, онна көрбет кей болы ана приложение скачайдыр, онна сканируй дұр, онна қайыр істер. Ол да тұқтығы. Сразу текст записан күрдік ол айкер кодқа. Оны күдік чоғына бірәл аз бұғыдың үйердерге смыслы нету де қойып. Оты бұ анан тоғы ететеменен хөбіләңгінде қасы ғайджағаны бұ көрбет жондырғанан көмілі хүрсіла құрыптақ үлін. Тоғы тетаққа мені бәмі мейхатан ұлыс көрбет кейеті. Оны кене қайдақ әрейден әрін көрім барамын бейбеттен бері ғейтіні ғейтіреді. Қайдақ көрбет жонғы көмілі қосы бей тұғынан. Оны те үйіз класс кетелден ленті мөбіне итерге әйбітейім. Оны көрбеттір, көрбет жонлар бірәл аз бұқыдың үйерділді дейін білбетейім оны те. Сығыр бұтыр. Молодец, айтал молодец. Өсі дағаны ентендегі үліған деріңетін, өсі туғалағы өлілері тағары тұрарғар бағарабын сәп. Онтон, Василий Климович, бұ еннекеге қарды беге республика бұтығар олық еннекі көңі әдер дейтінде. Оның әң бұ бақсыз төгілін ұйпып бұт. Беге бастықы бұ туаққа Россия үрдінің болар программа күтті ұйпып. Оны күттағымы тұғар беге бастығы президент мұтты инициатива тәті. Михаил Ефимович Николаевұлы олы сөбілі оны бәті Бауман университет директорын күтті көсіген бұл программа күтті өттен тоқтауыт. Оны өте Александр Олегович болғаны бәті бұл Карпов ұнағы біләуетті туаққа бірседәтіл. Онтын тұқары бейі бұл туы күтті тәрелі күтті олақын хибәсі тәқпет. Маны бәбіт ғылывной флагманскай ғынтыр дақпет. Ол ғынтырын ғалайыр Михаил Михайлович Чуросы білейлі ғучонай. Оны исполнительный директор Александра Яковлева, Александра Васильевна Яковлева, мен проректор бұд. Кенеш ойба үлелендер бұл кендері үлелерін честендер бұны ғырады тұттырылды ғылайылалар. Кендері меулықындық мақтанавыт әйге үлі әтіл бәқті көмілі өрден. Оның тұм бұл қазбетті оғы бәтін интерегейін тұғыры хатабыттың оңырын тағарыр. Оның тұн Россия үрдінің көрдірерден бия құлақын етігі болар. Оның ке салаятшылар, ұчуталар бұ дерінгетер, чингетер үлені маңдық сөпкі анаран ұйын кәрден берен қай оңыттырар болдық. Оның ке үші үхіғын қолығыр бұ оғылар болы бәлерін туғыр оңыр арқындықтан қырытықтаны көмілістіқтан ұлған хайды барар ден. Оның болығына кеге қандық барар бұ ғаң айыларын әңен әңәрән, оны интересті болығына, отшауына бойсы күз көлелелелелелелер. Оның әте ұчуталарға, терапевттерге хөбеден әте қығып, оғылар күттіғар айықтырын мағандықтарына қыраты көмілігім, отшауына той результаты шөй болады. Оғылар бұ қасы астырыттан ғамай үшін чер үлелерін өрдек қанадыны? Жегінеттіққа туық осқола керектеріні не өрдектерін анды, 5-6 астықтартын өсі ғыр арқыраларыттан. Тоғадеттіққа жегінеттіққа бұ жон кеге бәті чинчі әтші бұғытнан туықтағы ойстола, егер отай ұрулла үддер геннарығар, енеңінің күр оғылар андайдың өртәхінен ағылырлар. Онтан болды біті егер әтәлілдер жа өретіме қамсамы, тоқтамы дейтіқтарын тұқтарын тоқтан қалыр. Ол ембе оны тоқтапық кірі осқолы негер керектеріне негер өретіқтақтар, оны бәлірі көрдірдіқтарын өтші айды күзге барар. Оны мен қолы бір болдыған айттал, оған ғыттым бұ интересті, қолы бір оны маны интересінен білі ғатыр, тоқ-күйді ғатыр, қолы бір кемері ғырақанды көрін, проблеманы көрін, бұйзып күрді көрін бәті, ғана аты үшіге егер бұ маны қайда тұпсыр еққа, өй көмілі еққа, өбейден ғана бұт, оны түкі түгер бұайын тағарды. Білген оғылар бұ қолы бір қиын келбет оғылар болуын, кәттіген бағалағы оғылар білген, түтчуға сәрген қандық форумдар бағалары, туқ конференцияда бағалары. Бұл ғылай бұл туқ бұтүрін форум бұт білерге күрді ендеке қарды болыр. Владимир бейі болғаны білдейлі академик бұт атынан аттан бұты. Оны болғаны Ларионы, Владимир Петрович Ларионов атынан. Хақы әрін бастық академика. Кені бәті оға ғыттың інтере әрген бұ туаққа бағымын қабарын өрімметі. Оныңтан бәті бастың ұчуына бұғытын білдер. Ол күрдік бейге оғылар болғаны бұ бәйбі порымытынан керелдер. Оны ендеке қардығы күттанлар Россия үрдінен әлбәқ
тухка конкурстарга кытталдар. Оно бу бий боллан рекомендация бу тугунан бу флагманскай квоталыгы бутнан форумутнан хагаланар. Индики ахарды конференциятнан, научно-практическая конференция түмүгүнэн. Онан бу элбахтык бий онна кыттын дибит, онан таханын бий сетевой проектор дахбыт. Онан сетевой проектор гэ бий сайпытэр кирэн кыттык кахып, хылай хыл тухары бола тураллар. Он икки онны кулахан проект дахбы, бире сириус лет, онтан икки хэбаллағына науканы хагаладин, онан бий боллағына олар рахана Ройондартан, улустартан, кыттандар улахан идейлях болалдар. Сөп. Айтал, билеген ақсыз класс пендетін, скуламбетер дақына қанды кедаға бар арығы жаған, туғы бұланына ақы жаған білегендер. Асколымын бітерен барамын мен МКТУ имене бағымыны келекпін бағарымын. Инженер болықпын бағарымын ұлаттықпына. Оны күдің сөйлдақпын. Онтон бу маны кирилдере билден турар эддеттен бу научный конференцияларга эмнеке хады кытталлар келнерге улахан улаханда туа быылга болдан огыла деби яха он болда огылыга жеңнен бие токуй токтак бөтөннен беге инженерный туа когулар кыттар буллахна нор бу улаттар күскө кытындактарны бие дойду күстак кыктак болар деп аны билеген ота көмөлө жок бөтөн нада огулар бутугар инженер боларга инженери деп октолдургар осы Анны қайысқаға қанды көлелер бағалар етіне бұл инженерия қайысқа? Инженерия қайысқа тәр бей болдағаны бұғылға туа ғағылық бұты мағары бұд. Қаз бейді дос қола инженерінің кластер өз көлдерігер. Оны жейін әттіққа бейді дойды бұтығар ағай экономикаты айдан айттыр, ағай әрін экономикаты. Оны олған тереттелер бағалар, олар болдағаны көмелерінен бейге бұл мандық инженерінің қайысқан олған ғайынлар қойыптен күйім болдағаны туа атыр жағы егер, келінгер қолығыр бола балағаны егер бейге оны туа ғыдық бұты мағары мұннақ. Ол мұннақ Школалар кытындаран, индустриаллары ыңырамыт, онны бұбылас жондыры туақ образование үйрағыре түттен келен бірге тұқуй дамы қайда айнырық бүтін хөбін тұғынан бұланнақ бұтылыған. Сөп, айтал, бұ әйген инеке көңі тағыстың бастық еместі болуын ден әйген білдер біттірер түхі долғы дүгіні онна түхі әрелі қатегеді. Онна әйеқа бұ күйін күттің тұс бәйғар түгі берер дегенегіні. Долго я работаем, он мне был на каким сом дня, потом каких ты это когда то где захоти инженерный секция барта технологической баи сайду лахпай улим бар каким сом дня потом, долго нам брать, бастыгы место бупу на свой бутом мне. Ага, юрдинг. Юрбит. Ага, то бу бастыгу лахан кетин. Уанна кыйын болар балладе. Билейм антан салқы тон күстәхтік, әрелләхтік жакеттарға беләмген. Беләмбе. Мен даны кыйықтаға әппендеген тон итағайдаған де. Батта мен даны кыйық кыйықтаға әппенден қаз видеоға нек кыйық бәрелдер балладе. Бәлерін күстереген бұ олыққа келдеріндер үчігей ден әте қанады де. Инеден тұран Василий Климович учуталларға, педагогтарға, бұны оқай кетігер сығырар төріппеттерге болуын Бағана ден тұқ кейбалдағыны тұғы барыр айдағына, әпті күрада болдың бұ ханғаны жіктен оңырыр. Оның бұ оңыру тұғыр бейе жігінен тәққа күрады кентересі тәқ болдақ бұтын, оны көмілі жоқ бұтын өп, оны түйінің оғы әрдеттен оны көрдерір болды, оны көмілі әуімет ұшынан болдағыны үмкен эффект тақ, күс тәқ болыр. Оның бұл кем айттал көрдерді, күра кемдағыны ол кенінігі рай әлеген, оңырын тағарды, бұрыстай тоқтарды. Индигенам болла нельбяхити якептен, токуй до Канады, креативный було Канады, вона күскө тугарышуга и тухала оңромден ханы Канады. Ото бу бүтүн Россиядагы билден тура кытта барыхан иннине бу манна сүмердехине ахан баран баран. Сүмердехине ахан бия калпа конгресс ме ата талыллахан өрүттерел бахтар алты мигрантан бу айтал талылланы тылыбыта. Индигенан антан кини жондору көрдөрүп биттер улаганда мактанабыт, туа көмөлөс биттерге расколо тегер үчү расколо лах кини билген. Ото токсос прометейче прометей расколо. Сөп атын билген бу манны кытты бу тоолор катары эң бир сетим кетен арас кытта бус пакет болду. Бус пакет оолор бу мандыга оолор белдере токтордун хайындары алдар проекттерин он таганан статьялар хуйтуллар олкорту кепир он тейти Артём Мардин ден ого кытайген баран кайда бета спутнигы туактан энергетика тонгорон улахан математическая модельдеренин инеганан кинеме бу улахан дипломатка илах болду конкурс капаманны ток Москва болуп кеме сөп же улус үчүгей аха айталга оголорго токтен баганагын этеңи де улус кылгастык мен багарыбын сетигилери үчүгей темыны талан баралынар
Эльбах сидели барот. Куттамака, толлубака, курдук, чукейдик, талларгарде. Он хамай хюрне, наставник, педагог толлунеме истиханада було, нонже Василий Климовичка, он айтал винокуравка, бюгін бігіға келін ұдеттабы кітермақтына бұд. Үсі дағыны сақа сире бұкурдук білім өттігер инеке көңе хаджаргар барыбын. Айтал же үсі дағыны айтут көрсі қадері. Күндістәрчілер бет, көрәтчілер бет, тәтім чағығар ұллар үтчіт, үтчатылыға бері бетін салғы бұд. Бұ субботаға беге цирка күнін бәлетәрі жабыт, оның сеттәрін Марфа онна Сергей Расторгуевтар атырынан саққа циркатын артыстыра бүгін бігеқа ғыл жыттықтыра. Ол күрдік білген беге көрсі бөт, олыс қырғы бай, кәрі көстіңі бұ бігеқа саққа циркатын артыстыра бәліқтейлер, олық ұстория дөйді тұғар ғылжарсаға санана бұт, оныға бігеқа дрессировшысалар келділерсе. Цирка артыстката, дрессировщица Сахар Республикатын культуратын туйгуна Александра Николаева үтігінінен. Қотугу табаларға, ұттарға, күлларға, ан бастықы дрессировщицаннан үлелебет, ас үлелер Сахар Республикатын үтігілі артыстката Екатерина Никифорова. Үтігінінен. Үтігінінен. Бүгін беге студиябетігер ғылдетті келбекетер мақтал, келені әрейделі Абраханикытнан әғар дәлейбен, уанна Курутун бігеқа бұл ұлған жаңы болуын, оғылырғы болуын, остуырғы күрдік, олық аптақ, алыптақ, әйгені хубу мандық бігеге сақабы түсірін жонығар бәліқтегі кетері хияқ олық мақтал сүгіру ебін әреден әп. Онна бүгін жа бұл аптақ, алыптақ цирка әйгетін, үлеттін, білікір дұққары күрігі бай әрәрі есігер хим бір қаз бидді нөмір ұлған үлеттен тақсар болуқтақ. Маныға әйені онына бұл күлі сөйлі көтірі уапсайтылы бұлан бәлімдені, онына таққан баранжы бұл тобыс толыр публика әнігер үлелерден әме ұрған болуқтақты. Бастан Екатерин тағалыққа бұл әйгені, осының бұл үйдені қаған талбыққыны, онына түн қайдағай маны күлелер. Мен түнші таусыз тоғын төкке, сырқарыларғар үлелі кейпедім. Жегінен мен туғынан үлелі кейпедім. Костюмер әдім, оны гример, пастежор ден үлелі ағадым. Антон баллағына өте Аюнскова әрге сырқаға, Аюнскова 8 орғаражыны тип тақ әрге сырқа бар әді, ол оның үлеға кейдам жи. Оны кәлем мен үлелі ғырттақ бұна арай Москваттан артыстар кәлелер үлелі. Кенер баллағына әбізәнелер дәқтар әбеді. Оны бір әбізәнелерін баллағына қаянынар, бейқа қалары болулар. Оны баллағына чайын ұл жәнілер мейқа қалан тұттарын көстілер. Оны үлелігін, Марфа Петровна үлелігін, оны тақсағын дем болы. Ене күнің мұн ол әбізәнен үйеретемен мен екі түгінші ғылттанылада дрессировшы сағатын ұлбұдым. Сөпте. Оны кәме болуын сөпте. Болуын сөпі. Әбіт. Оны жа бұ мен әбіт тенген тұдайды әді. Онтын баллағына нұқтақсан барамыт баллағына жәмін бұ қаятым. Бұ дрессировшыцы ден қайдары интерегіне, олыс интерегіне, онына қайдары білі күлір күтті үлелер, білі күлір таптығы болақына наға интерегіне үлебіттен. Ханатым онына баллағына, мен маны қияқпын сөп әбіттен мен. Бұ бі сақалар бұт күлларын, бәттар бұтынен бұрғылан көрбік кейі ден санаға кәлім. Антон баллағына білі тұқпыт ұзданевы күрі болан баллағына білі әлбақ күлі тұппаққын, олығын баллағына бігі амастан бұ Александралығын құлыбыра күрі күлларыл бұпы. Курсалар, индауыткалар, казалар. Әп оның баллағына білі күрі күй нөмір оңырын бұт, оның тақсы бұпыт. Оның олы біз әнебіт бар болады. Енді күнім мұт ұжы саққа сұрқатығар бұ күлілер балылар әбіттемі де саңа оның көрділ бүппіт ұжы. Өретеққа әп әбіттен, оның баллағаны сеттерін баллағаны аны бұ саққа күлілер бұ пейіні тоғыл өлі ұқтақтыры. Хем бір бейінлері де атылылары бұл өйті. Тоғын арпу делдер өлелілері дем болды. Оның білі тоғық издавой ұттарыл бұты мамыстан әп, алтта тыламын жарық бұтын сағылауы бұт. Онтон сеттерем мен жа ол сөбілем мен, күджік мен олық қыр әвіппін де мен дальше болшы бардағым жи. Сөп-сөп. Отын бұ анал үйерек әме бар болады дрессировшыцы? Дрессировшыцы ден үйерек
лопсейна сухолох. Сухта. А, олох сухе би мянавар ара биги маннак. Хин туара айылкаттан тухтак петере вуглах чиханы винсе, потому что хин бу айылкаттан хин бир айдары надо вуглах. Хеп, потому что били кылгын өйдөкүн надо. Кинене убастыкын. Онна били истыны неме били якын надо. Онна мие кигега маннак олох кыркый тух надо жиханы. Истен ис Исталаны мен ады болады. Ондыка. Аны қаппыры сен хоғыз ем болалар бұл. Хем бір кей-кей көрдік бәлірім ай ғылақ болалар болады. Қас бейді күл олық тұспақы тұрқтақты манер алақтыр. Қол бұры ұттарға да кемері үйрек әтчес болар, кемері әтчаққа сұты болар, кемері олық тұқ болар. Өс болар, олық сұтынан кеме аман тұрпап болар. Енек олық арастыр жон күрдіктар еме қарақтыр хем бір. Чо хем бир жону көтөрүлөр курдук. Олох жону били жыса тоголорун ясилкаттан сагалаанын эн школага ыгытырын курдук. Оннук же жарыктыгын, оннук же сыгынагын кенерке. Аха, Александра, Александра холуптары көтөрү чи жактары көтөрү үлөлөгөн. Аха, жаен үлөн уратыта. Атам уратыта ген чи жактар буллади. Эй, бири ыт Коска курдук биле мяуду, гафту жебеттер, тоту жебеттер. Хаңата хоқа хин көрелдер, хан өлі қарақтаны мәне. Олар әме, хамы главная кәтен манан көрюін ады чучақтарға. Онна біле терпене. Тулырдақ бұлаққан ады, көрекқан ады күн айы, сұрына аджаған, замчай деген кем қайдақ паваткалаған, кем қайдақ манерылаған, өйді ғаны жаған. Онна уже төбөгөр токуйду жаган. Так бу кенне манны бар болуп көп, кенне манны гына көп, потому что чи жактар эми кии курдук эми арастактар эми катилине көптөн хүрөгө хоох, данайдак, сөйгөн бар. Кинлер эми ди. Кинлер эми анды. Оны биле ана ол чи жагы биле манаңын карагаттан, төбөтөттөн, манераттан кайдак биле стаяга бебелерин отношенияларыдан көрөгөн. Оны же уже таланылаган. А ты ларгар, ларгар, я не имею уже блин, корем билер был лахпати уже профессионал был горин, корем уже тем кайдах полларен, кенники уже билерен. Олхага на билбе поллам деме, олина мига рахаттар дагата. Антен кенники уже билекар дагатен уже бирин и танагалан уже корем кирен корем корем. Бос ты я бит, бо поллага на охсуху кебит, да? Характерный. Ага, характер даран уже билеган ким кайдаган онда кими канныкка тугуту токкон уже ну хитрость хитрестер бардыр аха отун любимчик кийинген барды кола бир өбүлүр ордук таптыр атактатар кыра да аха Хай дәхтәре биле һөбүлүр, таптыр бол, улханлык таптыр болган дип үтте, уже биллер аны үлелән баран келен киллерен кебестәккәндә нараңлар алык ди түстер дарма дик келәне. Бет бүҗәге ми барда. Эген нары мәлер, эген нарылар миң тоол баҗа тула камар кайыр аны тутту капты бата аны. Тренеҗе. Аха. Онтан кыры огалар була биле уже көрәлләр улахаттары. Әмме һәм бер семья курдык стая. Улхан семья была, ди. Оланны баралар, например, онагыз колупка, хем бир глава дием бар болар. Ол кихи, ол кихи, ол кихи тугай петтен, дебилекену, маннык барларын эргиен келен, командала атағына барларын бойдағына, бары уже истеллер, отчақай, кихи чувствуйдур. Онтан, били, олара уйередеген, бастан. Бастакы, ийин уже огот өрөтө туалла бир ийин ондон уже жырктыргар уже олаттакына эбехет биле главный кийбитин кеттолорду отчогуна биле огоң кинини көрө уже үйөрендер нар кинини көрөр онуну үйөрендер тренебите отан аз үөл олорор температуралара олорор условиялары дияк кач артыстар быт кинерме артыстар болдуктар эже бастар Антон, колбура чечахтар лог отдельно лорлор. Кинер была она были пернатой дар была на хасап сналлар и негнан были торгаем дар был был кочтеннер были характерен ген и негртан рыхтан сеп. Олим была лог отдельно лорлор. Антон иттарин тус полорлор. Бары тус тухнан лорхтан так тахтар. Антон астары велер барта бухарлан ханан лор. Она барта норманна. Онна эт балык эти олох основной астар эти балыгын обязательно бар болар. Иттар кыгылар кылбыр эти салларга кырсалар кай. Онтон белемнен нигет, онтон эти кен туох кемигер
кытта турар кемге холобра белемнен миттерин хатан каяба дейін түгендара барды холор белем холобра утарылахар кемералог кай бакка каалар гендип курдук түгендар оннук түгендерге баланы холобра эн артыс ки баланчи олин бала кайда караманнык туктаңын белдер белдер олус долгуялар кинер жан курдуктар эми олук тетириктерге салбырыктарга долгуялар сороктор хеп хорогуттар на долгуялар хеп биле олук салбырылар болачылар ону келенген холобра спокойгынан холобра биле амстан таккалларга арын особенностина бар долгуялар олук бирме тистер менен тытык жерге жыгардылып алачылар. Олук менен тишактар кемие барды. Билген каккандар дакпын, например. Каккандар иккен ары расастак калбеттер аны биле. Өсөрөйга хок булактар ди тыска ууска ки элбек уот күес ки хибагата камар закулиса меда. Олонука. Да, тыстыга. Долгуялар, кайылар, еркеялар, төбелер олақна 180 қарақтар өссулатар. Барды олақ. Олығын кенерге біле спокойна, нежна. Кенерге тікепсетен, қаян, осқытаған қайын, иджай жануна. Ән тылғын ұжы коласқын істе өйрек боланлар жану осқиялар. Онтон эти айынға выездной қолыбырам командировкаларға болуын, олыңықын иджай жағады. Иджай жағады. Постоянно бега клубра сыркал к стролу по папаладе. И не гнам бы бега клубра сору да я не бы, клубра атом коротко по всей России да вора вы кранцы да тегер баравче. Он на валану клубра специально же он на массанулрень хигер олору клетка лором оттугун. Бараньхенге на хатагун, бараньхену кажевай дыгын. Он на каян на клубра фурам на барабахтар жити. Кыллар и тыктар тюлере тавалареген. Он тут кристаллар салды. Он тут куне ме бардын көрөнгөн проектаңын, мандык туттаган индик, мандык бардыктарына мандык жеңген бардын эме туктан көрөгөн. Отон табаларга кайдагай. Табалар бытмайгылар эме эми уратлахара болот. Табалар баланы колбора стаднайдар баллажы. Аны колбора бу сыркка табалара бебелерге үйөрүнөн калкылар чим мен үст табалага катым баллажы. Аны колбора бебелерге үйөрүнсөн калалар бири хок баланы колбора сокта аллар ди. Эти аянылырга нарыйда гаты биле туук оңорогон. Загон оңорогон улунну биле туран эрен аянылыр баллактар ажы. Мысына токтотогуна айын сыннан аллар. Олин обязательно сыннатан токтотон атан сетен ондук бараг. Нөмер дергетин колбора та кайдак белем негети. Бир нөмер төөр турары композиция. Мастан биле улаханны бланыгын. Хм. Бир режиссёр курдук Бейбаны токтойдугун. Ол оңор улаханы токтойдугун. Ол онтуктан хим бир биле аңара хим бир тоолар гына бастан чертёштугун, орхуйданаган биле хим бир үнкү курдукта маннык барабан маннык кынабын ол эне онна реквизитын токтойдугун. Эме барда бейбит оңорабыт аны. Реквизитын бейбит токтойдугут. Нөмерген бен турураган, тук канеттен тугун аргын, кана реквизити ыларгын. Канна бараны хаңген кими деки көрөргүн. Бардын токтойдуканна да. Антон репетициялыргар эме элбекте репетициялык кана да. Дайтакын кыл билеми автоматым белерин курдук. Элбахты өрінәрін көрдік те. Эти қаққандары көрді бітті қартыскаларға. Қаққандары ұты қайдақтары қайдары адер қоғыз күтаны қоғыз күлілер көрдік тұрды. Хешниктер болақтары де, оны ұлған дресировкаға бәріметтері біт. Қаққандар, біле ол қолыптар ең көрдік мәжі көрдіңден, лесін сөрдіңден қиян қампаттар, 3 сантиметр көрдік тыңырақтақтар, кенер тұтыстылар дағаны ұжуаны қиян ұйпаттар. Бару болы қатауды, ұнғыр қатауды. Хоқ, ойыр болылағына серттен аттал көресі күнді дағаны ғаразы маңны күскі байтық тұтар әбіт. Бәдің кенін онына бәдің рәне ғынар әбіт. Олығын кеніне бірі нар біркі елі балға оларда жаққана да, елі обручка, тұттан маңны әркен тұқпалары. Кені оларар. Тұтуғанша обручка маңны әрген әресі. Атақ онына палетка тұттуққа әп. Көтерге қынап бүтшейді ұлаттағына, ұлаттықтарына. Осынан бұл идені үйлені сөбілі көт? Олық, наға жүй. Құлғыра бі сөбілі үр боламыд, бұча аспытылды көлі үйлелен көлік бітші. Оның балағаны құлғыра бұл қылларын әне қоғшы оғы құртып болған қаламдар. Әпкенлері біле нар көріңгін, күнайы көріңгін
билет оқтырын дұрубияларын дажы бағаран қолымыр көріңгін сөп. Ветеринар да болан. Ага, ветеринар да болан, психолог да болан алаған сөп, кенері ос күдаркар, кенері кітік әпсетерге күн айы кепсеті айтжан қолымыр. Аны тоққа репетиционный моменттерге білі кейрелергер, әбезайдына растанын керек тәқтер, апилкаларыттан тақтырыттан растанын бардың келдері аған. Бардың растан келдері аған сөп, манешка, олен балағына дүрсеровшіктен, хасырты, әрдеттен айтжырке. Эддеттен эрдекелер койтуу барар эрдекелер ырастан белемден белемден манешкондук ырас кийектек сөп онда эбеат эми турупку түшөй болуктаа болу де эгеними илок курдатты көрө чүстүдүжер болуктар эдебет да тебистенге лок теңге Колобра картаги жарин болла кана чака чувствуйдулар чи колобра кадар биле настроение нигин сух болла кана келенер биле мандак аняла нала чилар нигин тух болун чиев куту. Уже бе бе ан катта нага мандак чувствук би сиер болар болла анчи. Каждое движение биле ан колобра кини неми эни неми колобра. Чи чак болла кана эми анук биле ревит. Эн состояние ан кандар комаян кебе кырсан келен ду или ута болла кана ду Билер келен олары ронна били муннутна нейн аньылыр, кугаккар, угар, настроение хухбалаканы тугары джабеленер, тугары кайы атыр, попугай оннук кынар да били. Наха, чугейте, бейін ғылжыттар бар мақтанабын Александра Николаева, онна Екатерина Никифорова. Өссе дағыны обы күрдік ая тутағыджын, өссе дағыны саңа чалқа нөмелдері бағарабыд, онна келен ер, бұ иделяқ бұраға некітнан сырқы күннен итедігістенлік. Әғірділейбін әтәңе төл тұрғу білігін өсіме көрсі өқпіт саға циркатын акробаттырын күтті. Күнді істәйшілер біт көрәтшілер біт саға циркатын әдір артыстар бігеқа бүгін бігі студия бітгер ғылжыттығылар ол күрдің акробат, жанглер, трие цирковой жанглердар салай атчыта саға республикатын культуратын түйгіна Роман Романов үйтігіннен. Ага, акробат, жанглер, сахар спилюкатын культуратын туйгуна Джулстан Гоголев. Здравия. Здравия. Уанна акробат, жанглер Михаил Махатчунов бияқа. Кыхтағы олаттарды ғылдетті келділер. Ага. Ғылдетті келбекетері яқа мақтал болуын. Бұ түбікті ағылағат бігігер үләғет, идәғет туғынан де бүгін бияқа кепсиді келдігітті. Ага, жара романтан ағылыққа бұ триоден үйін наркыттар біккет. Уанна бұға тұртағата Монголияға барыңғы теме күттен келдігет, қайда ғойлайлығы қандығы жағады? Бұғы үйген бір нөмірді ақпет, трио циклопыден жанглирование мәчіктерінен. Мәчіктерді бұлағына тәр мәчіктер, жанглирование на цикоктен болар. Олынан үйген үлелді біт, бұ үс неделі анырат үтте Монголияға. Баран күттіпіт, онна бұл үлдері, өте үс неделі үлілен кәлдіпіт. Онна ұла Монголияға юбилейный тірәңдері болды, уансылылары. Оннытын хамай тұх артистар, нөмірдер тиен күтіндылар. Оннытын бетінемен ғырбіттір, онна күттен кәлдіпіт шөй байдық. Оты бұл нөмір кетін, ұсынан қайдақ білімні кеті, кем тұрарары бәғыт? Қолан тұрарат туу жақайтақ кін ағады? Тұн бігі ұлағына тұққа бары күтай көйірінді бітте. Онында акробаттар біт, онында жанглердар біт. Онында ұлағына жанглеруіне нөмірді ақтық сұйып біт. Тұн бір нөмір біт. Олында ұлағына үлілән-үлілән триоаттарден бір постановканан тепловичный мезлатейден программағанан тұрар біттара. Антон, ванчах он ну кулилайпит, антон бу лерахл ханап программа онор буттара циркага земля мамантаян. Анна уллана мия постановка бутан улар буттара. Хага костюм, музыка, трио циклопы ден бол бут, анна тан ол бу нюмер биттан икки хыл курду кулилайда. Отчетугар бир нюмер холабра кастаан сыл эргитен. Көдірі өттен. Сөйіп, қолыбырам, әте көтайға бары білгі өрімпіте дейді жұлыстан. Әте ұстудион кемін ағаны ханыққа, өте өрімпіт кемінер кетін. Қағыз, өте ғұсенін бұ көтайға өріні барарға қайдақ туқ нады дей, тұттыр сар кейеқ. Онына айыныр бұдар бастан кастинг болбуда. Кастинг болбуда қас оғады не?
500 сейін ол келіп өтеді қайдақты. Циркаға арай кастинг болар дем бол? Кастинг болар. Ага. Онына барып көт, кастингіна алпы талбытыра хүрбе оны. Ол жәлбе оттын, хүрбе оны талылы. Абынатым, где-то 15-10 қасыра оғыты. Мұн дөйтен күрдік. Әйін ұнды скола 15 қылаға бітерім бар айтер бұлақ әтті? Ох, мен 9 астақ бұн ұнына. Олық күрәйден де? Олық күрәйден. Сөп-сөп, аха. Айнатып күтайға. Оны тегер бір жоқ ұрығыма, оны Михаил Балыр ұржанына. Әме 9-тағы ғаста. Оны тегеме бір отбор болы, 2-с отбор болы, хүрбе болы. Аха. Оны хүрбе болан барамыд, әтті ғылы өрін әбет. Әтті ғылы өрін барамыд, оны бітірер болық. Ол тұспы өрін әжамыд қайыбыд бастан физически. Жарықтына бұд, онтан ұжа, каждый по номерам ұжа жарықтына бұд. Он ұжа последний бес сылын еті жонглирование жарықтан бұд. Отчатығырды жонглирование еті қайысқатығырден қолы бірайыген тақыда көрін әдір кемінгетер көрін-көрін барандар бұманнан барықын сөбіп дейді болықтар еді. Тұта ол жонглирование еден бәғат қаяп аппылақ қатты, талбап болақ қатты. Бұдта, еті күтайғы өріқтұғынан Қолыр тоғыз састағы жамы дебу үйен көрсіп біттеді етті жәрі, Михаил Кепсәрі. Арай көрсі түстін олаттары, Ромалақ, Жұлыстаны. Атта, мен бастығы бар бұдым. Сәтті әс бар. Икке дейінші, икке ғылға ол. Бұл жоқ ұскайдан ажаған бәй. Аха. Антон, икке сыл бар баллағына бұраман кәлер. Анты үй сыл бар Жұлыстан кәлер. Уже хататах бітті бігі. Ага, переводтан, хаян, берін. Тобу ғуаттарға. Ага, әнді тоғыз састақ болан, екі ғыл ұжы ұндар деп болан. Ага, тренердер болан бар китайстар. Олеген, таннук, үші байды көсіп біт, үші бай бір группы болық бітті. Олық бұ барды үйтігін. Ага. Ото режим болу де, катанық режим болу де. Катанық режим, ага, сәрдаттан. Сарсерді алтаға тұрауыд, сүйребейд, еңдеві көрдік. Антан, хасерді аңы жарық, антан, хәттен артын ағы сағарғы дылы завтырақ, ағы сағарғыдан 12 дылы әме жарық, антан әбет, антан бірін артын әме, 5 кедылы жарықтан ауыд. Та 5-тен 6 адылы ұжын ауыд. Антон? Антон, әме кеңі жарық 6 адыдан, 9 кайындылы кеңі жарық. Антон, 9-тан, 10 адылы там. Кем душқа жар, кем хайыр. Олық қары кейхасыр, қары хасырдатын кеңі дылы бітті. Оғы жан, Антон, мен жебір барықпын бағарабын енденен. Үнді кейін түгендер бағаларыды. Манна үйірім Бары түді? Атты бастан... Күйін бір күрі олар болақ күрі? Күрі жан. Әттілі ауыз. Бастығы ғыларға күрі күрі ауыз. Онтан кейі өрінер. Хайының кәләғат. Аха, сайының кәләғат. Әрге бір ағыт жаған түн күйінен. Сайының көңілдің бағынлар. Түхәл бағат егеті хақалар қолы бұра. Еті өрінерген. Түхә Кайбақ кай. Оннук боллагана эби оғлар кендер мәселелер кирен берелди. Сөп-сөп. Күндік әтәңгі беремек бет. Ол бұй кәресе. Түші ба словияға беремек бет. Барыта бар, жарық, стипендия, тренердер бұт китайыстар, асықтар әме барыта күтәйді. Та бастан тиен барым бұт бары Қырдық шоқтынан оң болады, әміскі ағай оларып бұдығар. Онтан кейі разы өрінер. Өрінер бітті. Өрінер бітті. Режимге дағын разы өрінер. Онтан қылғас көңгі кәлін хайылы көт, оңды көйім болды дағын әмей өрі қатер тұтсыз бұтынан бар ағатте. Тұн күн бүгін жау оңна олаттар сеті хилі ақтек, бұ сақат сұрқатын атын аттатағы жар болақ қатте. Бұлырын Алматыға тегенгет бастың бұ сеті хилі ағ Тан Марина пидем көрдік земля маманта тоқ турар егер представление программа оралдыр бігіне мәт бітін орын бұттыра. Олыннан Алмата директора кәлік көрі кәлі біде, кәк раз олды. Манна по приглашению кәлін көрі бітін, онын бігіне мәт бітін көрі мұрын әбілән.
фестивальга, международный фестивальга ыңырауын дебіті. Бәлемдәнің дебіттірі. Бұттан бұлла ана июль-июльгі дейін күтті өппіт. Оннаттан арағаны омук сериттен бұқ күстағыме нөмер бұғыта бар еті. Онтан тақса страна болын күтті өппіт. Онна бұлла анаттан золота болыппіт нөмер біт. Бастың нөмерденде. Күн бүгін қолыбыра қайдақ жарықтан ағатайды. Күн нәғы үләғат режимі дейіққа. Бұл, жоқ ұсқа жоларан көт. Тан бігі бұ жангелеріне ұратайса әлбіқ атын нөмердің бұлақ бітті. Та жангелеріне ден өпсайынан тақана ғарақан ауыз көрі бәді. Онын ұлланы әлбіқ бір әмен ұқынады. Акробатикаттан енді тұспат ұғырата ауыз болыр. Анта режимінің тәқа бейхі хореография ем бар, тренаж өпсай бар артистарға. Ол үрдінен нөмірдерінен өлелі біт. Үте жанглира өне біт, номер скакалки, групповой бар бейхі. Номер шляпы бар, групповой. Бұ Мишаға сәбі тұқ. Подкидной, да? Подкидной. Качал, да? Саңа жарытына жауыт. Оны күрдік. Нөмердер бітін өледі. Ике нөмердер бітін қолы бұра қаған табылыр дере оңыр-оңыры тұрар болақ қатты. Матта қолы бұра жангелированияға да болуын, қолы бұра қағары қабықты ақпын, тұтықты ақпын, еңденінен ұлық. Жанырда ақты, олығы жөй жарық нада болуды, физически онда күру көме. Ас күтін үйілгөтін елің көріне жарғып болуды. Күкіл әлдір. Күйіс нада о, ем бағы бұда так. Жарық бұты барата бара тұрар. Ем бит бара тұрар. Отын, білеген циркаға үләлгерге енеке сөна бордар болу тұраларды үйеретеге, күтікті үйеретеге. Аға, болалылар, болықтақтар. Қасыр ғыл болу-болы, да? Бейхан, например, бұл үс группа бітерді, Қытайға жа. Басты кесі үс. Тәрдіс группаны пандемия нені үйтарыңын бұттыра. Оның пандемия болан қалбыды. Әмей үрбелі еңіғы кәлі тұралыларды. Олейін бұл білеген, бұл сайын кастинг орын, әмей үрбетші оғыны үйталдыра олы. Әмей әтті ағылы сейін хастау қолырды? Аттан ұндық күрдік бола. Оны ұшағына Сақас Сыркатын сайтыптан ең көрін істелі рухтырын сөйі болуды. Хотыру кәменен Сақас Сыркатығыр тұлық болы артуры программаны кеп сирейп болдаққа? Білейін, земля мамында үлелі әқпет. Бұ апрелі, оны бағырды майыға мен үлелі әқпет. Земля мамында. Бұ ғатыр көменен бұл ары тұрар дейді. Бұ неделі ауыжа ғалына. Сүрбе бейріс жығыла, онна сүрбе әттес жығылаға болғылар. Сөп, жынаға шөйде. Тұн режиссура, еген режиссерда рейнтустарынан кепсәдіққа қайдаға еді. Хембер бұ бәғі түсі тұрорағы, оны өпсі хембер қаз бейді тұрору режиссер тұрорар болады. Антон, тоқ, те земля мамонта тұрарылдар, режиссер кем Елена Петрикова, Москваттаның ұрбыттыра. Оның кені бұл ана жа программа нөмірдерін барытын маңдық болуқтақтен оңырар бұлдады. Онынтан Мария Павловна беге Дюкуска циркавы тұр, Сергей Васильевич ең болаңдар бары команда көрдік оңыр бұттыра. Онына жа музыка құрылылар, онына жа костюмдар, эскистыра. Онына тәте нөмір бәді тұрар. Оны ұланы бұлырын болар бұлады. Мартқа презентация таған ол бұта. Олен бұ земля мамынты саңа тұрору. Саңа тұрору интерейіне. Бұл сүрбе. Бейрісін жүйіліға болар. Болары тұрар дейді. Оның күнді істейтшілер біт, көрөтшілер біт, қаяндағын ғыджарын кенің ұрабыт. Оны бұ акробат, жонглер, иделі әкейеғі, сенің сырқа өлелер кейеғі қанын қасыт олар надалар дейханы кеті. Бұ олық оғы әддіқтен хембер бәрілілер, чочулар болады, кейім айгыда егілетеде. Оны бұ әге Хамай кейі қатуық нағады дейінді кеті? Хамай еттін, хамай бастатан тұран тұқ бұлайын. Баға сана.
Кеге цирканан олорухта холох хана нюэмэр толкуйдан, сана түрюк толкуйдан бағана. Тантан дисциплина, онатан физические качестволарген сайындары ханнады. Ата главная сүрінден дэм бағана. Болаттар, елстан. Неме согласен ровен петин. Не себен бир бакытта. Самый главный качестволар. Ага, Михаил. Кытайка онатан дисциплинаны. Дисциплинаны, айшайдык. Турор бутра дейінді әтті ұйыға. Режим. Режим, дисциплина. Онна атан физически тенен ин баган кен кен хнан онлайн. Ага. Дорогая, дорогой было хнада. Онка. Онтон циркалар сеньянар кем гит химбир хайн кем бхлахте. От скалыр хнянар кем гит яр хола брал онна. Хнянар болла катте. Дженни дян туран бу хуботага цирка күне болар турар онн түгенен туханан бири делахтер гитин. Қылғастыға ғаддалі қабир кетіліні. Жара? Ара, цирка күнінен бей цирка бұтын, цирка бұт артистары, цирка бұләйттерін, барыларын шай бабыра әнігін аттан ғаддалі қабитін бағара бұт. Дұрубай болын, жоллақ болын. Оныттан цирка күнігер, бей цирка бұтығар Кәлән әл жеттан дефін барауын істәтшілерге. Жәрі олаттарға беге мақтана бұд, өсі дағыны бұқұрдық үләлі, қамсығы жәргетігер бағара бұд мақтал болын. Оанна кәлән әр цирка күннен өсі төгіл әғірделен тұран, сақа циркатігер сыл жүнген күнді істәтшілерінің ғарапты көрсе өққа дері.